Илемлӗ ҫи-пуҫ, хаваслӑ ташӑсем, чуна тивекен юрӑсем. Хусанти халӑх туслӑх ҫуртӗнче чӑваш салтакӗсене ҫара ӑсатнӑ юрӑсен гала-концерчӗ иртрӗ. Никрут юррисем Аслӑ Ҫӗнтерӗве 70 ҫул тултарнӑ тӗле шӑрантарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртиччен тӑватӑ уйӑх суйланӑ. Ламран лама куҫнӑ ку юрӑсем. Салтаксене 25 ҫула хӗсмете ӑсатнӑ чухне те, икӗ ҫула салтак атти тӑхӑнтартнӑ чухне те ашшӗ-амӑшӗ, тӑван-хурӑнташӗ ҫак чуна тыткӑнлакан юрӑсене шӑрантарнӑ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме каякан ачасем хӑйсем те ҫапла майпа чун ыратӑвне пусарма тӑрӑшнӑ. Эпир ҫапла спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттеретпӗр. Пулӑ тытассипе, футболла выляссипе. Кӑҫал тата эпир конкурс ирттеретпӗр. Аслӑ Ҫӗнтерӳ 70 ҫул тултарнӑ ятпа Никрут юрри конкурс. Тутарстанри йӑхташӑмӑрсем ку конкурса пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакансем чӑвашсем пурӑнакан кашни районтанах пулнӑ. Финалта вара малта тухассишӗн 300 ҫын 14 вокал ушкӑнӗ ӑмӑртнӑ. Чӑваш халӑхӗн салтак юррисем янӑраҫҫӗ пулсан тӑван чӗлхе малалла аталанать теҫҫӗ кунта хутшӑнакансем. Регина Губайкина, Алексей Наумов, Республика.